Tempu badak ekipa Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu sei tun direta ba eskola sira iha territóriu tomak, hodi foti dadus estudante sira ne'ebé hetan bolsa, maibé abandona tiha. Diretór Ezekutivu FDCH, Júlio Aparício, hato'o asuntu ne'e sesta-feira, loron 14 fulan Fevereiru tinan 2025, iha nia knaar fatin Colmera, Dili. Aparício dehan, tempu badak ekipa FDCH sei tun direta ba eskola sira, hodi haree eskola sira ne'ebé hetan bolsa estudu, maibé la tuir regras FDCH nian, sei buka solusaun oinsá hodi rezolve. Ami buka tuir hela, ami sei buka tuir tanba ne'e la'ós servisu ida ne'ebé fasil. Tanba orsida ami bá universidade sira hotu resebe mai dehan, ami ne'e kompletu hotu. Maibé dala ruma balu la iha tiha ona. Tanba ne'e, ha'u sempre dehan ida-ne'e presiza honestidade husi entidade hotu-hotu. Se mai dehan katak ami mesak tenke halo be ami bá maka ema ne'e la mai aprezenta, universidade la fó dadus ida-ne'e oinsá ami bele hatene. Tanba ne'e maka ami iha ona ekipa ida ne'ebé agora daudaun buka tuir ida-ne'e. Buka tuir ema sira-ne'e para ami bele haree para oinsá saida mak solusaun, saida mak ami bele foti. Ami buka solusaun, ami la buka sansaun. Ne'ebé iha tiha ona regras, ne'ebé ami só buka solusaun. Solusaun katak bele hamosu sansaun mós, maibé bele mós buka dalan seluk hodi nune'e labele prejudika bolseiru refere. Ida-ne'e. Tanba ne'e ami mós lakohi fó sala ba estudante, no mós estudante mós labele fó sala ba FDCH. Ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami buka solusaun. Durante ami-nia mandatu, ami dehan FDCH tenke sai solusaun, tenke buka solusaun ba problema. La'ós FDCH sai fali tribunál, no mós sai fali barreira ba ema, ne'e labele. Ida-ne'e maka nu'udar diretór ezekutivu, ami sempre orienta ba ami-nia diretór, ami-nia koordenadór sira, ami-nia xefe unidade sira, asesór sira, no mós membru sira. Maibé ami hotu, ami servisu ekipa. Ne'ebé desizaun la'ós iha diretór nia liman. Depois ami koordena, ami hatene problema, ami hato'o ba Konsellu Administrasaun, ou dala ruma ami konsulta ami-nia Exelénsia Gastão Francisco de Sousa, Ministru MPI, nu'udar Prezidente Konsellu Administrasaun. Ami-nia Exelénsia ne'e ema ne'ebé laran luak, ema ne'ebé di'ak, entaun ninia odamatan sempre nakloke ba FDCH atu konsulta no atu koordena. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.